Sonhar ku bo assim perto di mi Nha kumpanhera N kre bo ser nha ajuda guarda vida inteira. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu ispisial, super ispisial, Edson Dany. Olá pessoal, tudo direito? N sta li ku Levy, es grandi kanal ki senpri ten stadu ta promove nos artistas, nos pessoal di kaza e nu sabe modi. Ok, kumesandu ku un pergunta clichê, ken é ki é Edson Dany? Edson Dany é un pessoa simples ki adura ta katrisa ku múzika e mas nunka N leba-l mutu pegadu, mutu afinkadu, pamodi N tene tanbe otus afazeris e depois foi skola e otus kuzas, nunka N leba múzika komu primeru primeru kuza na nha vida, N tive otus kuzas ki N poi komu prioridadi. Edson Dany kumesa na mundu muzikal na projetu Ayan, djuntu ku Princezito, na altura, y otus artista, ô dja kumesaba antis? Por akazu N kumesa toka desdi 11 anus, enton na ki N ta staba na skola Pentagrama y la N tive partisipason na alguns iventus di propi skola tanbe. Y ku 12 anu N toka na TCV, na altura era, N ka ta lenbra di tantu nomi, TCTLCV, tantu nomi ki pa pa ki instituson dja pasa. Purtantu, projetu Aiam foi ben dipôs di, na inisiu nu kria un banda ki foi Djingo. Y di la ben surji otus kuzas. Y primeru gravason, pur akazu, foi na projetu AM. Dipôs ki ben surji projetu Verão, ki foi konvidadu pa ser diskutidu. Ya, era isu ki N sa ta fazeba referénsia, kandu bu primeru projetu muzikal ki bu entra na un projetu AM. Ka simé? Dipôs ben pa projetu Verão y oji nu ka ten projetu Verão más. Dany ta xinti falta di kel inisiativa li na Kabu Verdi? Nun sertu, nun sertu forma sin, pamodi e projetu Verão era un projetu undi ki malta sta kre parseba y pa staba altura. Nton ta tinha na altura, na kes ténpu, na kel épuka ta tinha monti pesoal ta levaba si maketi fetu na kaza ku ku alguns produtoris kazerus. Nton e undi ki pesoal ta preokumaba pa kualidadi y nãu pa, oji en dia malta sta preokupa mas ku ku fama y imajen y mas, nton purtantu e kila. Más preokupa ku media pa pa divulga y pa parse y não ku propi múzika em si y se prende múzika y faze un trabadju sériu. Na kel époka múzika ta dada más valor ou e tinha más valor di ki oji? Na ki sentidu? Na sentidu em termu di, óki nu ta fala di kualidadi y di konpozisons y tudu kel ki é aranju muzikal. N ta intende ma ma nu perde txeu kel isensia di un bes. Bon, pa mi ta fika meiu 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 suspeitu N entra na kel pontu la, mas úniku kuza ki N ta fla-u é é ki N ta kritika txeu e santiagensis e e kuma ki N pode fla pulítika muzikal prinsipalmenti na nos ilha. Pamodi nunka nu tive txeu apoiu em termus di guvernu mesmu pa ku skolas di múzika. Gosi ten kel projetu di Ministériu di Kultura sin, ok, ma pa maltas ki sta absorve, ki sta ta produzi múzika oji, es foi es foi es kria nun anbienti sen skola, sen nada di aver ku múzika. Un anbienti fásil, né? É un anbienti undi ki es ta preokupa ku ritmu. Ben un kuza, un batida más rápidu di ki otu, é ta faze, é más dansanti. Nton, bu ta sta na diskoteka, bu ta xinti-l más faxi i di ki preokupa ku otu parti di múzika, pamodi múzika tanbe ten armonia, ten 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 izekuson, ten monti kuza ki ka ten nada a ver so ku ritmu, so pa obi i badja i i letra pa ten, pamodi letra alvês pesoa ten ki faze, otus ta faze un letra pa ten pa ten piada, pa atxa so pa pode pode pega, otu ta bai ti pa ladu pa obsenidadis pa pa pode parse tanbe i e uns kuza ki na nha pontu di ver komu múziku, na nha manera di odja. N ka ta mutu aprova sertus kuzas ki ten stadu ta pasa na múzika oji, ma prontu, e gostu é relativu, ken mi pa kondena? Ta fladu ma kabuverdianu ten txeu talentu i nton é di opinion ki si tivesi skola di múzika i múzikus kabuverdianu staba mutu más a frenti i ô nton kes novu jerason ki sta ta krexe i ta krexe ku mentalidadi já más profisional i ku más atrivimentu pa prende pa toka un gitara, pa sabe toka un pianu. Un baixu, kes instrumentu isensial pa. Exato. Oji en dia é poku malta, poku rapazinhu ki ki sta sigi pa kaminhu di pa instrumentu. Sima N fla-u, tudu kre ser artista. E kre sta na palku ta parse, otus ta pensa ma ser artista é pa ranja pikena ô pa e odjadu komu un, pa ser un pesoa na sosiedadi, pa ser vistu di un forma diferenti. I mi nunka N odja múzika komu un pontu, komu algu di atinji kel kes sénas la. I múzika pa mi sénpri foi un kuza ki bu ta xinti amor pa el i kada i bu ten ki ta didika. Pa pa nunka bu ka ta ser perfeitu na na kualker ária. Si bu ka didika i i ten studus kontinuamenti bu ka ta bu ka ta perfeisoa nunka. I Edson Dani é konsideradu un di kes maior vós di Kabu Verdi, mas el prifiri fika pur ditras, algen ta fla pur ditras é tras di ken ki sta kanta, ken ki ta da vós. Na grupu Feru Gaita bu ta ben komu baixu, baixista, Nton bu larga kel parti di pega mikrofoni i kanta i bai pa pa tras. Pamodi kel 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 abandonu la? N ka larga. E simplesmenti, prontu, malta sta konvidan pa N toka i i en termus di projetus di meu pa N trabadja ten kustus i pa faze un trabadju mi N ta kre prima pa kualidadi, nton si N kre faze un trabadju N ten ki faze-l ben feitu i ta iziji verba. Ya, rikursus. Ya. Nton, purtantu, bu ka pode faze un, N ka kre faze un trabadju so pa N sta un mumentu na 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 mídia, na na redes sosiais i dipôs pa dos dia pa N torna ta preokupa ku faze más un trabadju pa N poi la pa N pode parse otu bês. N ta kre faze un trabadju undi ki ta marka, si ka ten 5, 10 anu pa N faze-l, mas N ta kre faze un kuza ku kualidadi. I pa kila, si não for, ta iziji ta iziji rikursus. Purtantu, i foi nesse sentidu ki N ten stadu un bokadinhu, pesoal ta pensa, otu fla, ah, eu tô na volta, pô, N ti lansa un single a tempos. Mine, Pesoal ta fla, mine. Yeah. Pesoal ta fla, ah, eu tô na volta, regressa, mas kila ka izisti, un músiku nunka nunka ka ta regressa, simplesmenti ta poi kuza novu na na merkadu, pamodi mi, por akazu, na kaza, N ta sempri ta toka, N ten un stúdiu na kaza ki ki N ta sta sempri ta ta grava maltas, ta produzi, ô maltas ta bai ku ses instrumental, N ta grava, ta poi só vós. Nton, N ta sta tudu dia ligadu na múzika, N ta sta ta toka tudu dia. I kuantu álbum ki bu ten na merkadu, asin? Dos. Dos álbum. Dos álbum. I i pamodi ki, kuzê ki sta falta pa bu tra bu prósimu álbum? É kel kiston ki N fla-u, N ta prima pa kualidadi i fama ku kualidadi é dos kuza diferenti. Purtantu, ten un, ta odja munti maltas ki sta ku fama i óki ta sai pa un beku pa li pa la, ten maltas, otus pesoa ta fala di afinal musika la pa txiga la N ka sai pamodi, kel kel otu é pamodi trosa, é pamodi nton N ta kre faze un kuza ki mi N ta xinti ben ku el. N ka ta kre faze un trabadju a presa so pamodi algen ta fla la li dura ka lansa nada, kel-la mi N ta faze un trabadju non so pa mi tanbe, mas tanbe N ta kre agrada pesoal, pur isu N ta prima pa kualidadi i I pa pesoas ki kel-la ten ki ser sen presa. I pesoas ki i pa pesoas ki é bu fan ki senpri sta la na YouTube ta odja mesmu ki musas antigu ta rikorda momentus i ta sta senpri a prokura di Edson Dany es ta spera bus trabadju novu. Es pode ten speransa ma pode ben es anu mas. Es ta spera i es ta kobra-m senpri na Facebook i N ten fé ma es anu staba previstu pa finais di fevereru, ma prontu, houve un imprevistu i se kalhar antis di dizembru ta ten-l prontu na merkadu. Ya, ta lenbra kel, ta lenbra tema Nha kunpanhera, es tema si ta marka momentus, nau? Ya, e un tema e, aliás, kel disku interu ti oji undi ki N kanta, mesmu si, mesmu ki ki foi dja pasa txeu tenpu, senpri públiku ta ta resebe-m di bon di bon manera i ta kanta kes múzika djuntu ku mi trankuilu i. É sempre agradável ter um público ta ta acompanhau na bus shows. E tantu cobrança, tantu cobrança di Edison, di mi, ma mesmo assim bu sta tímido na isso di di apresenta bu trabadju. Não, kel é kel-la ki ta pô-m, kel-la é un exigência, é kel-la ki ta poi, es ki ta, tantu cobrança, quer dizer ki es ta spera algu positivo di meu. Por isso N ka ten, N ka debe ten pressa pa N faze E kuza riba riba duedju so pa pode sta pa pode agrada uns e otrus, mas prontu, ta kre agrada tudu algen. Exatamente, exatamente. E ka so tra un trabadju poi na merkadu pa fladu, no, Daniel afinal dja grava. Ó ku bai ku obi pa bu sobi na na 10, 12 faixa pa tra un múzika pa fla si, ah, so kel-li ki bali. Yeah. E e na géneros musical, bu ta ben más fala algu romántiku ou tanbe bu ta abrange na otus na otus temátika? Bom, ami sinseramenti mi é más pa tradisional di ki di ki di kel onda di kizomba e zouk ki maltas konxe-m pa el, mas pur akazu mi tanbe N kumesa N kumesa ku rock, dja dja N kanta rap, dja N faze monti tipu di stilus di múzika, dja N toka jazz ku. N tive un banda un bes ki éra jazz. Djingo, pur akazu, éra un grupu ki ta fazeba batuku stilizadu, ki éra batuku misturadu ku ku rock, ku jazz, ku blues. Nton éra un é un batuku stilizadu. Nton nu ta fazeba tudu kes tipu di trabadju la. Nu tinha preokupason en panhaba ritmus di Kabu Verdi i tenta mistura di akordu ku influensia ki kada un di ilimentus ki ta tokaba na banda tinha. Izatamenti, izatamenti. Agora, nton. I kontinuandu a responde bu pergunta, i sobri kizomba, i foi antis nunka N ka ta fazeba kizomba, N ta fazeba tipu siló, múzika romántiku, nton N ta ben konverteba dipôs na zouk. I múzikas kabuverdianu tevi txeu, mo ki ta fla-u, tevi txeu tranzison au longu di ténpu. Bu atxa ma ten ganhadu valor ô perdidu valoris? Valor si ka ka perde. Kuzas muda, mas tanbe di akordu ku e ba ta muda i faixa etária ba ta ba ta el mesmu faixa etária ba ta sigi djuntu ku kel mudansa. Mudansa. I kenha ki fika, kenha ki ki staba na un onda diferenti pode te ka gosta di ritmus ki ten stadu ta tokadu oji, pamodi es tanbe es ka kunpanha kel kel tenpu i kada kada onda ta ben djuntu ku pesoal di épuka. Kal ki é mensaji ki bu ta dexaba pa un jóven ki oji sta na kaza ku vontadi di faze múzika i krê kumesa? Kuzê ki ki debe baze nel? Primeru kuza, bu kunpra un instrumentu, ka bu preokupa ku beat pa bu kanta riba del. Tenta kunpra un instrumentu i más tardi bu pode djobe beat. Si bu ten un instrumentu bu ta xinti i akordis undi ki sta, bu ta xinti notas undi ki sta, óki bu ta kanta nunka bu ka ta dizafina, é verdadi. I é un bon kaminhu, é un super bon kaminhu pa afasta-u di sertus influênsias ki oji sosiedadi ta traze. Será ki Edson inda tene tene vós pa faze un akapela di algun múzika li sin? Ka parse-m. Se vós sta ketu nton? Inda sta sta durmidu, pamodi nu ben di praia gosi li kuazi, Yeah. nu sta da sédu dipôs kel andansa di karu. Tinha algun kuza ku ta kre fla i ki nu ka perguntau li? Mi dóna ta fla. Sol, kel-li foi Edson Dani, un konversa meio tímida, Dani, bu un gosta tímida, oi si ki bo personalidadi. Si ki mi, si ki mi. I tanbe kansera, ma trankuilu. Nton, ta fika li tanbe konviti pa prósimu vês pa nu tene Dani li pa ben aprizenta si prujetus futuru. Sertamenti bo la na kaza ki é fan, bu sa kre obi novu múzika di Edson Nini, novu tema, pa konta si stória ô stória ki. Di undi ki ta ben kes bu stória ku ta konta na múzika? É inventadu. Nton, sertamenti tanbe pode ser bu stória, ok? Edson. Ok, Levi. Obrigadu. Foi un prazer. I ka nhos skese, nhos akunpanha senpri es grandi kanal.